Today's minor match, Donal O'Grady from Cork, of course. Donal, tá sé ar comhscór, ach níl aon pattern sa chluiche seo. Níl, tá sé an-deacair an cluiche a mheas sa chéad leath, ach mar sin é, caithfidh sé a bheith an-deacair dos na himreoirí thíos ann mar an lucht féachana go léir, tá siad ar thaobh na Gaillimhe nó ar thaobh Tiobraid Árann agus mar sin níl aon atmaisféar mórán dóibh san, you know, so tá sé deacair imirt mar sin, tá sé mar challenge match thíos ansin measaim féin, you know. Yeah. Donal, there were a couple of good chances for Cork in that first half that they might have put away. One, a missed goal that just slid into the side netting. That could prove costly in the end. Well, it may, but I think in the last 10 minutes Cork improved their game a small bit. But what I'm disappointed about them is that for a minor team that they're not moving the ball on the ground enough. When you're playing Kilkenny, no matter what team comes out of Kilkenny, they're the masters at the pick and run game, and you have to play the ball on the ground. Cork are too much picking, I think, altogether. Well, Donald, this is a look at the Kilkenny goal. It was very well taken by the forward. It was the Kilkenny forwards, the left corner forward, right corner forward and full forward, they're very nippy, they're very fast, and when they get a chance, they know what to do with it. I think the Cork defence there, particularly Willie Callan in the left corner back, should have come across maybe a bit quicker and forced them to part of the ball, but they took it very well when they got a chance. Joe Connolly, Joseph, focal neutral faoin chluiche seo. Well, ní dóigh liom go bhfuil cluiche rómhaith, mar b'fhéidir go bhfuil an ghaoth sách láidir thíos ansin, ach níl sé ag cur isteach an iomarca, níl sé ag cur isteach an oiread sin, cheapfainn. Agus ní dóigh liom go bhfuil caighdeán na himeartha chomh maith sin, ach feictear dom gur fearr na himreoirí iad Cill Chainnigh, ach cheapfainn go bhfuil seans maith i gcónaí ag Corcaigh. Well, Joe, you mentioned the wind. The wind indeed has been freshening here at Croke Park since we came on air some time ago. Let's hope that it does not build up much more, because tolerable at the moment, but could make hurling a little bit tricky if it got much stronger. However, we look forward to the second half of this minor match. Level pegging between the two sides. Hurling, as we've said, has not been great so far, but still we could be in for a cracking second half. Let's go back to our commentator again then, to Micheál O'Shea. Go raibh maith agat, a Mhichíl, agus fé mar a deireann tú, táimid go léir go mór ag tnúth leis an tarna leath anso idir na foirne seo, gan mágáine eatarthu, gan aon rud in aon chor eatarthu, iad ar comhtharrac, ach an ghaoth ag cabhrú le Cill Chainnigh sa tarna leath, beidh cóir na gaoithe acu agus dar ndóigh Cill Chainnigh, chuireadar ana-thús ar fad leis an gcéad chluiche, chuadar go mór chun cinn ach ansan bhí Corcaigh ag teacht ar ais agus roinnt den mí-ádh is dócha le Corcaigh nár éirigh leo ar a laghad cúl amháin a scóráil agus ba chóir go mbeadh breis scóranna fén dtráth s'acu. Ba chóir go mbeidís chun cinn ach ní mar sin atá, tá siad ar comhtharrac, an moltóir imithe amach go lár na páirce agus é ullamh chun an sliotar a chaitheamh isteach agus tús a chur leis an tarna leath agus Seán Ó Guithín anois amuigh i lár na páirce ag Corcaigh agus Brian Ó Corcoráin agus Tadhg Ó Céileachair imithe siar sna leathchúil ar thaobh na láimhe clé, mar sin roinnt athruithe déanta aige Corcaigh don tarna leath. An bheirt chéanna amuigh i lár páirce ag Cill Chainnigh, Risteárd Ó Dúlaí agus Dominic Ó Brolacháin. Táimid ag féachaint ar Phádraig Ó Dúshláine, an moltóir, féachaint ar uaireadóir, an sliotar caite isteach agus tús curtha leis an imirt agus Cill Chainnigh, Risteárd Ó Dúlaí ag iarraidh an sliotar a bhualadh ach buaite air agus bainte dhó ansan aige Caoimhín de Róiste, buailte isteach aige siúd go dtí Brian Mac Cuinneagáin, 45 méadar amach ón gcúl, buailte isteach i dtreo imeall na cearnóige agus Corcaigh fós ar an ionsaí. Seán Ó Duilliún. Buailte go lag aige siúd agus sáraithe gan aon róstró in aon chor agus buailte amach ag lánchúlaí Chorcaí ach seo chugainn Brian Ó Corcoráin. Buailte go deas agus buailte thairis an trasnán, an chéad scór faighte ag Brian Ó Corcoráin in aghaidh na gaoithe sa tarna leath ó Mhainistir na Corann agus d'imir sé sa líne lánchúil leo, Brian Ó Corcoráin. Agus an t-ógánach so, tá sé fé 15 bliana, sin a bhfuil sé, an té is óige amuigh ar an bpáirc, 15 bliana, beidh sé óg a dhóthain ar feadh 3 bliana eile. Ana-bhuille buailte ansan thairis lár na páirce agus Cill Chainnigh ar an ionsaí. D.S. Ó Ciardha buailte amach aige siúd go dtí Cathal Mac Artúir agus tarrac ar an sliotar ansan. Liam Ó Cuív sáraithe agus glanta amach go dtí an líne leathchúil. Caoimhín de Róiste agus Seán Ó Guithín ach bainte dhóibh aige Brian Ó Riain. Brian Ó Riain ag bualadh an tsliotair amach go dtí Liam Ó Cuív. Liam Ó Cuív timpeall le 20 méadar nó mar sin amach ón gcúl. Buailte isteach i lár slí aige Dáithí Ó Cuirc agus é imithe uaidh ach tagaithe i gcabhair air an lánchúlaí, Daire Ó hAoláin. Glanta amach aige Daire Ó hAoláin go dtí lár na páirce. Seán Ó Duilliúin imithe amach thairis an dtaobhlíne ar an dtaobh eile den bpáirc agus poc taobhlíne a bheidh ann do Chorcaigh. Poc taobhlíne do Chorcaigh agus Maitiú Ó Núnáin a dhein an-chosaint sa chéad leath chun an ceann so a thógaint. Buailte isteach i lár sléibhe. Seán Ó Guithín, iad ag tarrac ar an sliotar, an sliotar buailte ag an nGuithíneach. Isteach go dtí an líne lántosach, glanta amach agus Pádraig Ó Néill ag tarrac ar an sliotar go dtí lár na páirce. Seo chugainn na Corcaígh agus na Corcaígh agus iad ag iarraidh tús níos fearr a chur leis an tarna leath ná mar chuireadar leis an gcéad leath. Agus iad ag éirí leo go dtí so ar aon nós. Tá siad imithe chun cinn sa chluiche den gcéad uair. 9 gcúilíní acu, cúl agus 5 chúilíní ag Cill Chainnigh agus seo chugainn Brian Mac Cuinneagáin, 5 mhéadar is leathchéad in aghaidh na gaoithe ach beidh sé láidir a dhóthain agus fada a dhóthain agus cruinn a dhóthain. Buailte isteach aige ábhairín rófhada ar thaobh na láimhe clé. Fada a dhóthain agus láidir a dhóthain, all right, ach ní raibh sé cruinn a dhóthain. Cóir na gaoithe anois ag Cill Chainnigh agus Séamus Ó Conraoi, tá ana bhuille aige siúd ó Choláiste Chiaráin. Buailte go dtí lár na páirce, Brian Ó Corcoráin do Chorcaigh, bainte amuigh ag Risteárd Ó Dúlaí, Risteárd Ó Dúlaí agus buailte go thairis an dtrasnán ag Risteárd Ó Dúlaí. Thar lár páirce do Chill Chainnigh agus anois babhta amháin eile na foirne ar comhscór. Risteárd Ó Dúlaí, a d'imir le Coláiste Chiaráin. Aimsigh an ceann san, buailte go dtí lár na páirce. Eric Eire go dtí an nGuithíneach, go dtí Micheál Ó Síocháin, buailte isteach i lár slí aige siúd. Sárú an tsliotair ansan, Risteárd Ó Dúlaí go dtí Pádraig Ó Néill, ana-bhuille ó Phádraig Ó Néill, isteach i dtreo imeall na cearnóige agus imithe thairis an líne ar seachrán. Buille ana-láidir ó Phádraig Ó Néill ansan agus an sliotar curtha ar fóraoil, 4 bhabhta san imirt ar fad aige Cill Chainnigh go dtí so, 7 mbabhta aige Corcaigh. Léiriú is dócha go bhféadfadh Corcaigh ábhairín breis scóranna a bheith aimsithe acu sa chéad leath ach tá siad ar comhtharrac anso, tarna leath agus 4 neomataí imeartha imithe. Cosaint do Chill Chainnigh, Patsy Ó Bróithe, captaen na foirne agus ag teacht i gcabhair air, Brian Ó Riain, imithe amach thairis an dtaobhlíne, poc taobhlíne a bheidh ann do Chill Chainnigh. Risteárd Ó Dúlaí, a d'aimsigh an cúilín ó chianaibhín, a thógfaidh an poc taobhlíne seo, poc sleasa do Chill Chainnigh. Buailte go gleoite ar fad aige isteach i dtreo imeall na cearnóige agus léimigh amach an lánchúlaí, Daire Ó hAoláin, glan an tsliotair amach go dtína chomhleacaí, Micheál Ó Síocháin, teipithe ar an Síochánach agus seo chugainn Pádraig Ó Néill do Chill Chainnigh. Buailte go híseal aige. Buailte isteach go dtí an gcúl báire agus, bhuel, roinnt den ádh le Ian Ó Lionáin ansan. Amach go dtí lár an ghoirt, Risteárd Ó Dúlaí arís do Chill Chainnigh atá ag imirt ana-mhaith. Isteach i lár slí aige agus fachta arís aige Daire Ó hAoláin ach í buailte aige tá an tarna huair go dtí Tadhg Ó Céileachair. Tadhg Ó Céileachair anonn go dtí Micheál Ó Síocháin. Bhí triúr timpeall air agus duine acu san, Seán Ó Guithín, tagaithe i gcabhair air, buailte aige Seán Ó Guithín, isteach go deas ansan go dtí Pádraig Ó Briain. Brian Mac Cuinneagáin agus sa sheans aige, seo chugainn Caoimhín de Róiste, an bhfaighidh Caoimhín de Róiste cúl? Ana-shábháil ag an gcúl báire ansan, Séamas Ó Conraoi. De Róiste ag gabháil isteach, Séamas Ó Conraoi an cúl báire, tagaithe amach ina choinnibh agus ana-chosaint déanta aige. Agus seo chugainn Caoimhín de Róiste, truslóga mór ar fad aige, imeacht isteach le fuinneamh agus buailte aige agus an cúl báire Séamas Ó Conraoi tagaithe amach go maith agus imithe amach thairis an taobh líne de dhroim a chamáin siúd, mar sin poc 5 mhéadar is 3 fichid a bheidh ann do Chorcaigh. Roinnt athruithe á ndéanamh aige Cill Chainnigh ar a bhfoireann i láthair na huaire agus fear ionad a déarfainn ag teacht ar an bpáirc acu. Pól Ó Treasaigh, dhealródh, tagaithe ar an bpáirc do Chill Chainnigh ach seo poc 5 mhéadar is 3 fichid do Chorcaigh. Dáithí Ó Cuirc agus an ceann san buailte go holc aige. Pól Ó Treasaigh, uimhir 18, tagaithe ar an bpáirc do Chill Chainnigh agus Liam Ó Caoimh, a dhealródh, imithe den pháirc. Mar sin, sin athrú déanta aige Cill Chainnigh. Liam Ó Caoimh imithe den bpáirc agus Pól Ó Treasaigh, a tháinig ar an bpáirc sa chluiche leathcheannais, agus a bhí ar an bpáirc i gCraobh Laighean tagaithe isteach mar ionadaí. Ana-bhuille go deo agus Cill Chainnigh go tréan ar an ionsaí ach sáraithe agus glanta amach. Caoimhín de Róiste a bhuail an tsliotar amach go dtí Seán Ó Duilliún, imithe uaidh siúd agus seo chugainn Cill Chainnigh. Agus Brian Ó Corcoráin, pointe dhó. Sliotar sáraithe aige Tadhg Ó Duinnín do Chorcaigh ag tabhairt leis an tsliotar ar a chamán. 5 mhéadar is 40 agus thairis. Buailte aige agus ag cúlú siar, Seán Ó Conalláin do Chill Chainnigh, an sliotar fachta aige siúd ach ana-shábháil, ana-chosc déanta ansan aige Tadhg Ó Céileachair go dtí Pádraig Ó Briain, captaen Chorcaí, calaois déanta air siúd. Poc saor á thabhairt ag an moltóir do Chorcaigh, Pádraig Ó Briain, captaen na foirne, ó Mhainistir na Corann, a ghnóthaigh an poc saor. Agus Brian Ó Cuinneagáin, go bhfuil go leor scóranna aimsithe aige do Chorcaigh inniu. Tá sé cúilíní aimsithe go dtí so aige agus seo anois é agus é ag iarraidh an seachtú cúilín a dh'aimsiú do Chorcaigh. Buailte go hard agus thairis an dtrasnán aige, an seachtú cúilín aimsithe ag Brian Mac Cuinneagáin do Chorcaigh agus tá siad chun cinn babhta amháin eile, 10 gcúilíní ag Corcaigh, 9 gcúilíní nó 1-6 ag Cill Chainnigh. Ach tá cóir na gaoithe ag Cill Chainnigh sa tarna leath. An sliotar san buailte i bhfad Éireann go dtí an dtaobh eile den bpáirc, Tadhg Ó Duinnín ag bualadh an tsliotair amach thairis an dtaobhlíne. Mar sin, poc taobhlíne a bheidh ann do Chill Chainnigh. Agus radharc gleoite ar fad ansan againn ar Pháirc an Chrócaigh agus ní fhéadfadh sé a bheith níos láine ná mar thá sé. Nach aon tsuíochán ar fad tógtha, iad ar fad lán agus ard-atmaisféar go deo anso i bPáirc an Chrócaigh. Dhóibh féin ar fheabhas ar fad chuile uair ach seo chugainn Seán Ó Conalláin do Chill Chainnigh, buailte go holc aige, sáraithe aige Tadhg Ó Céileachair do Chorcaigh, go dtí Caoimhín de Róiste. Caoimhín de Róiste ana-bhuille uaidh siúd isteach i dtreo bhéal an bháire ach ní bheidh éinne istigh chun ar Shéamus Ó Conraoi. Bhuel, tá sé tagtha amach thairis Pádraig Ó Briain agus ana-bhuille go deo. Ana-bhuille go dtí an taobh eile den bpáirc ar fad agus ag teip ar D.S. Ó Ciardha an ceann san a cheansú, imithe amach de dhroim a chamáin ach ba ghile buille é sin ó Shéamus Ó Conraoi ó thaobh taobh na páirce, geall leis. Ana-phoc taobhlíne, ana-chóngarach don dtaobhlíne, áfach, agus Risteárd Ó Dúlaí fachta aige siúd, buailte isteach agus Cill Chainnigh curtha ar an ionsaí aige. Isteach i dtreo bhéal an bháire agus deis aige D.S. Ó Ciardha gabháil isteach agus cúl aimsithe aige D.S. Ó Ciardha a rith isteach. Tá sé an-shásta leis sin. Dhá chúl agus sé chúilíní anois aige Cill Chainnigh. 10 gcúilíní. 10 gcúilíní aige Corcaigh. An sliotar buailte isteach i lár slí, beirt de chúlaithe Chorcaí ann agus triúr acu ann, ach an sliotar tagaithe go dtí D.S. Ó Ciardha, imithe laistiar dos na cúlaithe agus buailte isteach aige agus anois tá dhá chúl agus sé cúilíní acu. Tá cúl agus cúilín aimsithe aige D.J. Ó Ciardha féin, ag D.S. Ó Ciardha. Ach Corcaigh ar an ionsaí i láthair na huaire, Pádraig Ó Briain, captaen na foirne, buailte isteach i lár slí aige. Cúl báire, teacht amach. Séamus Ó Conraoi, an mbuailfidh sé buille mór fada an babhta so? Sé chomh fada leis an gceann deireanach thairis lár na páirce. Cúlú siar, Tadhg Ó Duinnín do Chorcaigh agus Pádraig Ó Grádaigh do Chill Chainnigh, eatarthu beirt, imithe amach thairis an dtaobhlíne. Mar sin, poc taobhlíne do Chorcaigh agus do Thadhg Ó Duinnín. 40 méadar nó mar sin amach óna chúl féin, buailte go híseal aige. Brian Ó Corcoráin a d'iarraidh an sliotar a bhualadh, buailte isteach go deas aige agus fachta aige Pádraig Ó Briain. Pádraig Ó Briain ag tabhairt an sliotar leis go deas. An éireoidh leis scór a fháil? Pas láimhe anonn ábhairín rófhada go dtí Micheál Ó Síocháin agus cúlaithe Chill Chainnigh ag déanamh go maith. Dalta amach aige Gearóid Mac Annraoi go dtí lár na páirce. Agus Patsy Ó Bróithe, captaen na foirne, ana-bhuille uaidh siúd. Isteach go dtí D.S. Ó Ciardha arís ach an babhta so Daire Ó hAoláin rófhada buailte amach aige agus fachta anois aige Adrian Ó Rónáin go hard go cruinn thairis an dtrasnán. Adrian Ó Rónáin, fear go bhfuil ana-thaithí aige ar a bheith ag imirt i gcluichí craoibhe le 3 bliana anuas, é ag cabhrú le mionúir Chill Chainnigh. Trí cúilíní idir na foirne babhta amháin eile, 2-7 le 10 gcúilíní. Risteárd Ó Dúlaí do Chill Chainnigh i lár na páirce. Buailte go deas isteach i lár slí aige agus fachta istigh go gleoite ansan ag an bhfear ionaid a tháinig ar an bpáirc ó chianaibh, sin é Ó Treasaigh agus buailte thairis an dtrasnán aige. Ó Treasaigh a tháinig ar an bpáirc mar ionadaí nuair a chuaigh Liam Ó Caoimh den bpáirc. 2 chúl agus 8 gcúilíní anois ag Cill Chainnigh agus mar sin Corcaigh imithe 4 cúilíní chun deiridh ach tá poc saor gnóthaithe ag Corcaigh taobh amuigh den líne 5 mhéadar is 40 agus Brian Mac Cuinneagáin ag teacht amach ó imeall na cearnóige chun an ceann so a thógaint agus déanfaidh sé a dhícheall ar chúilín a aimsiú do Chorcaigh. Geall leis i lár slí. Buailte isteach i dtreo an chúil ach ábhairín rófhada ar thaobh na láimhe deise ag Brian Mac Cuinneagáin. Dhein sé iarracht í a threorú isteach thar an trasnán ach d'imigh sí ábhairín rófhada ar thaobh na láimhe deise. Séamus Ó Conraoi agus is éachtach an buille atá aige. Tuirlingt ar an dtaobh eile den bpáirc ar fad. Pádraig Ó Grádaigh ansan do Chill Chainnigh. An sliotar buailte amach thairis an dtaobh líne aige agus poc taobh líne a bheidh ann do Chorcaigh agus do Liam Ó Callanáin. Liam Ó Callanáin ón Mainistir Thuaidh. Agus craobh peile na Mumhan buaite aige seo ach iománaíocht atá sé ag imirt inniu. Isteach i lár slí agus seo chugainn Tadhg Ó Céileachair. Tadhg Ó Céileachair do Chorcaigh. Buailte amach thairis an dtaobh líne ansan ag Déaglán de Róiste agus mar sin poc taobh líne a bheidh ann babhta amháin eile do Chorcaigh. Corcaigh agus iad cheithre chúilíní chun deiridh. Breis agus 14 nóimeataí imeartha imithe sa tarna leath agus seo chugainn Brian Ó Corcoráin, an té is óige ar an bpáirc, níl sé ach 15 bliana. Buailte isteach i lár slí aige Caoimhín de Róiste. Calaois déanta ar Chaoimhín de Róiste agus anois beidh deis aige Brian Mac Cuinneagáin, b'fhéidir, an bhearna a laghdú go dtí 3 cúilíní. Le 10 mhéadar is 20 ón gcúl. Agus an babhta seo níos cruinne, tá an bhearna laghdaithe aige go dtí 3 chúilíní. Níl eatarthu ach aon chúl amháin agus dá bhfaigheadh Corcaigh cúl, cad é mar chluiche a bheadh againn i bPáirc an Chrócaigh. Agus sin é Ardán Uí Chíosóig ar an dtaobh eile den bpáirc agus gan slí don dream féin ann, é lán amach ar fad. Cill Chainnigh ag imeacht isteach, Brian Ó Riain ag tabhairt an sliotar leis, buailte isteach i lár slí agus ana-ghlanadh déanta ansan, ard-ghlanadh go deo ag Liam Ó Callanáin ach Pádraig Ó Grádaigh do Chill Chainnigh agus an cúilín fachta aige, Pádraig Ó Grádaigh, an fear Chionn Bán. Mar sin, an bhearna méadaithe arís go dtí cheithre cúilíní. Pádraig Ó Grádaigh níos cruinne anois sa tarna leath. 2-9 anois ag Cill Chainnigh, 11 cúilín ag Corcaigh. Pádraig Ó Grádaigh agus Seán Ó Guithín á fhéachaint le chéile, an sliotar ag Ó Grádaigh. Buailte isteach i dtreo an chúl báire aige, sáraithe istigh aige Ian Ó Laigheanáin. Ian Ó Laigheanáin go dtí Micheál Ó Síocháin. An sliotar buailte rómhaith aige agus seo chugainn Dominic Ó Brolacháin. Bualadh an sliotar go dtí Risteárd Ó Dúlaí. Risteárd Ó Dúlaí go híseal isteach go dtí Adrian Ó Rónáin agus Adrian an-chruinn ar fad. Adrian Ó Rónáin ansan. An taithí agus an miotal ann ach é cumasach. Ealaíonta chomh maith agus ana-shnas ar a chuid imeartha inniu, díreach mar a bhí an lá deireanach chomh maith i bPáirc an Chrócaigh. Agus fear atá in ann a chúilín a thógaint chomh maith le aon duine. Ana-léim déanta ansan ag Risteárd Ó Dúlaí agus an t-ádh leis an sliotar tagaithe chuige an tarna huair. Sáraithe istigh aige Daire Ó hAoláin. Daire Ó hAoláin. Bualadh an sliotar go dtí ina chomhleacaí, Tadhg Ó Céileachair, ach imithe uaidh agus is dóigh liom go bhfuil Dáithí Ó Cuirc gortaithe. Pádraig Ó Grádaigh, an sliotar aige siúd do Chill Chainnigh, buailte isteach ábhairín rófhada ar thaobh na láimhe deise agus Dáithí Ó Cuirc gortaithe ó Mhainistir na Corann, an fear so. An moltóir anois, Pádraig Ó Dúshláine, agus cóir leighis á chur aige air. An maor ag teacht isteach chomh maith, ag teacht i gcabhair air. Bhí sé siúd ag imirt le mionúir Chorcaí anuiridh. Bhí sé ag imirt sna tosaithe, is dóigh liom, bhí sé ag imirt sa líne lántosach agus bhí sé ag imirt ar an ndaichead slat chomh maith agus é ar phainéal sinsir Mhainistir na Corann a bhuaigh Craobhchomórtas na gClub, Craobhchomórtas 87 buaite acusan i mbliana agus Craobh Mionúir an Chontae buaite aige Dáithí Ó Cuirc chomh maith. Freastalaíonn ar scoil Mhainistir na Corann ach é imithe amach go dtí an dtaobhlíne anois agus cóir leighis á chur amuigh air. Bhí an imirt stopaithe ar feadh tamaillín ach na maoir ag imeacht den bpáirc anois agus an moltóir ag rá leo leis na maoir cóir leighis a chur ar Dháithí Ó Cuirc taobh amuigh den dtaobhlíne. Lasmuigh den dtaobhlíne agus sin é atá ag titim amach agus poc amach atá ann. Buailte amach ag Cian Ó Lionáin i dtreo lár na páirce. Ana chóngarach don dtaobhlíne. Seán Ó Conalláin, an sliotar ceansaithe go deas aige agus pas láimhe isteach i lár slí go dtí Patsy Ó Bróithe. Ana bhuille ó Phatsy isteach i dtreo imeall na cearnóige, ábhairín rófhada ar thaobh na láimhe deise agus é sin déanta ag Cill Chainnigh anois, an sliotar curtha ar seachrán acu, sé bhabhta sa chluiche go dtí so, 8 mbabhta aige Corcaigh. Ana-ghabháil san aer déanta aige Maitiú Ó Núnáin, déanta aige Mícheál Ó Síocháin do Chorcaigh ar an dtaobh eile den bpáirc, buailte isteach i lár slí, Risteárd Ó Dúlaí, tarrac ar an sliotar do Chill Chainnigh, sáraithe istigh sa chúinne aige Tomás Ó Tuama do Chorcaigh, glanta go dtí lár na páirce aige. Stevie de Róiste d'iarraidh tarrac uirthi, buailte isteach anois ach peil. Níl aon stró in aon chor ar Dhéaglán de Róiste, ní raibh éinne timpeall air, ana-bhuille uaidh siúd. Tomás Ó Tuama agus rith isteach ansan agus rith rófhada ansan, i bhfad rófhada, n'fheadar ab é Adrian Ó Rónáin a bhí ann ach ar aon nós, an sliotar tugtha leis rófhada aige agus poc saor á thabhairt ag an moltóir do Chorcaigh. Agus Daire Ó hAoláin a thógfaidh an ceann so, Daire Ó hAoláin ó Inis Cara, é ag freastal ar Ollscoil Chorcaí. Bliain amháin déanta aige. Buailte go dtí an dtaobh so den bpáirc, sáraithe aige Seán Ó Conalláin. Seán Ó Conalláin go dtí Adrian Ó Rónáin. Adrian Ó Rónáin isteach i lár slí. D.S. Ó Ciardha, níl sí buailte rófhada aige. Glanta amach aige Tadhg Ó Duinnín do Chorcaigh. Brian Ó Corcoráin ar ais go dtí Dáithí Ó Cuirc. Tagtha ar ais ar an bpáirc arís tar éis cóir leighis a chur air. Ach seo chugainn Brian Ó Riain á bualadh isteach go dtí Adrian Ó Rónáin. Ó Rónáin go leoite ar fad an babhta seo arís. Ana-chúilín ar fad. Adrian Ó Rónáin, beidh sé ana-shásta leis sin. Agus anois an bhearna ag méadú de réir a chéile agus tá 5 cúilíní aimsithe ag an Rónánach anois. 5 cúilíní agus é ana-chruinn ar fad, ag léimeadh go hard ansan, imithe uaidh. Risteárd Ó Dúlaí. Risteárd Ó Dúlaí isteach go dtí Pádraig Ó Grádaigh. Deis aige Pádraig Ó Grádaigh i lár slí. Buailte isteach agus glanta amach aige Daire Ó hAoláin. Imithe amach thairis an dtaobhlíne ar fóraoil ar seachrán. 7 mbabhta ar fad anois aige Cill Chainnigh. Aon bhabhta amháin breise aige Corcaigh. An buille amach in aghaidh na gaoithe. Mícheál Ó Síocháin agus ar an dtaobh eile den bpáirc. Tarrac ar an sliotar ansan Tadhg Ó Duinnín chomh maith, ach sáraithe aige Dominic Ó Brollacháin. Níl sí ceansaithe fós aige, imithe amach thairis an dtaobhlíne agus poc taobhlíne a bheidh ann do Chill Chainnigh. Timpeall le 10 neomataí nó mar sin atá fágtha sa chluiche agus sé chúilíní idir na foirne. Cill Chainnigh in uachtar. Pádraig Ó Néill a thógfaidh an poc taobhlíne seo. Buailte go híseal aige go dtí Seán Ó Conalláin. Buailte ar Sheán Ó Conalláin an chéad uair, an tarna seans aige. Buailte isteach aige, sáraithe aige Dáithí Ó Cuirc. Dáithí Ó Cuirc do Chorcaigh. Buailte isteach agus Liam Ó Déagláin de Róiste tarrac ar an sliotar ansan agus calaois déanta aige ar Phádraig Ó Briain. Brian Mac Cuinneagáin a thógfaidh an ceann so arís agus Brian ag fiafraí den mholtóir an bhfuil cuid ama fágtha déarfainn. Bhuel, seo is beidh 9 neomataí á gcloiseadh sé sin. Agus is mór mar a theastódh cúl ó Chorcaigh, n'fheadar arís cad a thiocfadh as so. Brian Mac Cuinneagáin, 40 méadar amach, buailte thairis an dtrasnán, cúilín, an bhearna laghdaithe go dtí 5 cúilíní, 5 cúilíní farasbarr anois ag Cill Chainnigh agus suas le 8 neomataí fágtha sa chluiche. Cúl na Conálach agus na haon chúl eile anseo, cúl Chnoc 16. An t-aon suíochán lánlónta timpeall na páirce ar fad. An sliotar sáraithe ansan ag Tomás Ó Tuama agus calaois déanta air agus poc saor gnóthaithe aige do Chorcaigh. Dáithí Ó Cuirc lena chiotóig, tá sé ana-láidir lena chiotóig, is féidir leis bualadh lena dheasóig chomh maith. Lena chiotóig a dhein sé sin, bhí buailte isteach taobhín de Róiste a d'iarraidh tarrac air agus í glanta amach i ndeireadh an lae ag P.S. Ó Conchúir. Sáraithe ar an dtaobh eile den bpáirc ansan ag Tadhg Ó Duinnín. Ian Ó Riain a d'iarraidh í bhualadh. Buailte ag Tadhg Ó Duinnín arís agus anois seo chugainn Brian Mac Cuinneagáin ar an ionsaí. Brian ag imeacht isteach. Cad a dhéanfaidh sé? Brian ag imeacht leis go fóill. An sliotar bainte dho agus seo chugainn P.S. Ó Conchúir. Buailte amach aige siúd go dtí lár na páirce. Brian Ó Riain. Brian Ó Riain an sliotar ceansaithe go deas aige agus triúr timpeall air agus calaois déanta air tar éis do an sliotar a bhualadh. An moltóir ansan, Pádraig Ó Dúshláine. Poc saor á thabhairt aige do Chill Chainnigh ón ionad inar thuirling an sliotar mar gur deineadh calaois ar Bhrian Ó Riain tar éis do an sliotar a bhualadh. Agus Adrian Ó Rónáin a thógfaidh an ceann so. Chúig chúilíní aimsithe go dtí so aige. Beidh sé ag iarraidh an séú ceann a aimsiú anois. Ó Rónáin cruinn díreach thar an dtrasnán. Agus gan fágtha ach ábhairín beag le cois sé neomataí. Seo chugainn Cill Chainnigh ar an ionsaí arís. Buailte isteach agus buailte isteach agus buailte thairis an dtrasnán ansan ag an bhfear ar an ndaichead slat, Brian Ó Riain. Brian Ó Riain atá ag imirt ar an ndaichead slat, an ceann san buailte lena chiotóg aige, cruinn díreach thairis an dtrasnán. 2-13 ag Cill Chainnigh, 12 chúilín ag Corcaigh agus fear ionad ag teacht ar an bpáirc do Chorcaigh. Fear ionad a dhealródh Pádraig Ó Muirí. Pádraig Ó Muirí tagaithe ar an bpáirc do Chorcaigh agus is é Seán Ó Duilliún atá imithe den pháirc. Brian Ó Riain buailte isteach aige siúd go dtí Adrian Ó Rónáin. Calaois déanta ar Adrian Ó Rónáin agus beidh ar an moltóir labhairt le le Dáithí Ó Cuirc mar gheall ar an gcalaois sin agus ainm á chur sa leabhar aige, Dáithí Ó Cuirc, agus a ainm siúd á chur sa leabhar mar gheall ar an gcalaois a dhein sé ansan ar Adrian Ó Rónáin. An sliotar ag Adrian Ó Rónáin agus Dáithí Ó Cuirc ag teacht ina threo agus iarracht fachta aige agus é fhéinig a thógfaidh an poc saor. Suas le 40 méadar nó mar sin amach ón gcúl. Tá sé cúilíní aimsithe go dtí so aige ar thóir an seachtú ceann. Ní bheidh sé fada a dhóthain an babhta san agus sáraithe istigh ag Ian Ó Lionáin. Imithe amach ach deis ag Cill Chainnigh agus ag Mac Artúir ag gabháil isteach agus sáraithe, ana-shábháil déanta ansan agus cúl i ndeireadh an lae ansan, tarraingthe air go híseal ansan ag Pól Ó Treasaigh, an fear ionad a tháinig ar an bpáirc, an t-ionadaí Pól Ó Treasaigh agus an ceann san aimsithe aige agus gan fágtha anois ach cheithre neomataí agus bhuel níl aon amhras ná go b'iad Cill Chainnigh a bhuafaidh an cluiche so. Bhí na cúlaithe, cúlaithe Chorcaí, d'iarraidh an sliotar a bhualadh amach agus a d'iarraidh tarrac air, tosaithe Chorcaí. Bhí Mícheál Ó, bhí Pádraig Ó Grádaigh ann agus i ndeireadh an lae, Pól Ó Treasaigh a thairrig ar an sliotar agus anois 3 13 ag Cill Chainnigh, 12 chúilín ag Corcaigh. Agus Corcaigh a d'iarraidh dul ar an ionsaí ach is baolach go bhfuil an clog ag breith orthu, go bhfuil an t-am ag breith orthu, iad ábhairín rómhór chun deiridh i láthair na huaire, iad deich gcúilíní chun deiridh agus gan fágtha ach trí nó ceathair neomataí agus mar sin is beag deis atá acu beart a dhéanamh ar Chill Chainnigh an babhta seo. Dáithí Ó Cuirc. Buailte an poc saor buaite aige siúd agus Caoimhín de Róiste d'iarraidh í a cheansú. Ach bainte dhó aige seo chugainn Pádraig Ó Néill ag teacht amach leis an sliotar do Chill Chainnigh. Glanta amach thairis lár na páirce aige Adrian Ó Rónáin go dtí Pádraig Ó Grádaigh. Pádraig Ó Grádaigh a d'iarraidh an sliotar a cheansú ar an dtalamh. Bainte dhó. Dáithí Ó Cuirc ag tarrac ar an sliotar agus an fheadóg séidte ag an moltóir. Calaois déanta ar Dháithí Ó Cuirc. Poc saor gnóthaithe aige do Chorcaigh. Suas le 3 neomataí fágtha sa chluiche. 10 gcúilíní farasbarr ag Cill Chainnigh. Seán Ó Conalláin. Buaileann sliotar go dtí Dominic Ó Brollacháin, go dtí Risteárd Ó Dúlaí. Fachta, áfach, ag Maitiú Ó Núnáin. É ag iarraidh Corcaigh a chur ar an ionsaí. Agus seo chugainn an fear lár páirce, Tadhg Ó Céileachair. Buailte isteach go dtí Brian Ó Cuinneagáin ach sáraithe istigh ansan. Ach seo chugainn Brian arís, an bhfaighidh sé cúl? Sáraithe arís ag an gcúl báire agus glanta amach ag an gcúl báire. Ana-shábháil déanta ag an gcúl báire ach níl deireadh leis an mbaol fós agus tá anois agus tá duine de chúlaithe Chill Chainnigh gortaithe chomh maith ach ard-shábháil déanta ansan ag an gcúl báire, Pius Ó Conchúir, an lánchúlaí, Brian Ó Cuinneagáin ag gabháil isteach ansan agus an tarrac ar an sliotar agus sáraithe ag an gcúl báire, Séamus Ó Conraoi, ach cóir leighis, cóir leighis á chur ar an lánchúlaí, an lánchúlaí Pius Ó Conchúir, gortaíodh é an babhta san. Agus cím Pádraig Ó Grádaigh agus gan fágtha sa chluiche ach 2 neomat ag dul i dtreo an taobh líne do Chill Chainnigh. Fear ionad tagtha ar an bpáirc ina áit, a déarfainn. Agus seo chugainn Daire Ó hAoláin. Ag iarraidh an sliotar a ghlanadh amach, bainte dhó, fachta aige Cathal Mac Artúir, Mac Artúir isteach i dtreo an chúil, ábhairín beag rófhada ar thaobh na láimhe clé, Cathal Mac Artúir, an ceann san buailte ábhairín ar seachrán aige agus gan fágtha ach neomat go leith san imirt, gan an méid sin féin fágtha agus bearna mhór idir na foirne. Seán Ó Guithín, comhrac do Chorcaigh. Agus poc saor, poc taobh líne do Chorcaigh, buailte isteach go dtí Tadhg Ó Céileachair. D'iarraidh sé iarracht ar thabhairt fé chúl, ní mór an mhaitheas dóibh cúilíní fén dtráth so. An sliotar bainte dho, áfach, agus calaois déanta ansan ag Tadhg Ó Céileachair agus Peadar Ó Dúshláine agus é ag déanamh an-mhaith ar fad anso mar mholtóir. Díreach leathais leis, díreach cliathánach leis an imirt formhór an ama ar fad agus an-chluiche imeartha aige siúd ach gan fágtha sa chluiche anois ach timpeall le neomat amháin agus Cill Chainnigh ar tí ceiliúradh anso i bPáirc an Chrócaigh. Sa bhliain 1981 a bhuadar an chraobh go deireanach. Tá siad ar tí ceann eile a bhuachtaint anso inniu. Brian Mac Cuinneagáin. Ní haon locht air siúd gurb iad Cill Chainnigh atá chun cinn. Buailte isteach anois go dtí Tadhg Ó Céileachair. Tadhg Ó Céileachair agus Pius Ó Conchúir. Conchúrach rómhaith go dtí Seán Ó Conalláin. Seán Ó Conalláin agus ceann mór fada uaidh siúd. Pól Ó Treasaigh ar an dtalamh ag comhrac. Pádraig Ó Grádaigh á bhualadh lár slí Adrian Ó Rónáin. Cad a dhéanfaidh Ó Rónánach? Sábháil déanta ag an gcúl báire. Ana-shábháil ach níl deireadh leis an mbaol fós. Ian Ó Riain a d'iarraidh í a bhualadh isteach. Buailte amach ansan ag Tadhg Ó Duinnín i dtreo an taobh líne. Pádraig Ó Grádaigh ag rith agus níl sé tapaidh a dhóthain. Agus Micheál Ó Síocháin ag rith agus an sliotar imithe amach thairis an dtaobh líne agus Pádraig Ó Bogaigh, an fear ionaid a tháinig ar an bpáirc ó chianaibh. An sliotar buailte isteach i lár slí aige siúd agus an fheadóg á shéideadh ag an moltóir agus tá deireadh leis an gcluiche. Craobh na hÉireann buaite ag Cill Chainnigh, é tuillte go maith acu, thar a bheith tuillte acu. An scór, 3 chúl agus 13 chúilíní ansan ag Cill Chainnigh, 12 chúilín ag Corcaigh. Mar sin, na Corcaígh. Ábhairín díomách agus comhghairdeachas le Cill Chainnigh agus leis sin ar ais chugatsa a Mhichíl. Well, while the minor match was going on, the Galway team arrived into Croke Park quite early in actual fact. The Tipperary team followed them sometime later and Jimmy McGee was there to meet them. Ken Hogan, the goalkeeper. Good luck, Ken. Thanks.